Saka vese vemachechi akasiyana siyana ndinokutambirai namaoko maviri ndinokutendai muri pano. Programu yanga ichifanira kutungamirirwa nevanhu veRoma zvino vane imwe function pamwe taona kuti vangangononoka. Saka tati tifane kuita kana vachitiwana votiwana tava pakati. Handiti munowa yanga ichifanira kutungamirirwa navanhu veRoma kwainamata vana vedu ava. Panapa ndotongobva ndataura ini. Dora munhu akanga achirwara mese munozviziva. Saka ini ndinobva kutenda kukuru kuvanhu vokuMagribhi nokuti ndo vane mwana akachengeta Dora kusvika afa. Hati varoverei maoko. Vakaita basa, marukazana wangu wakaita basa guru chaizvo, akachengeta Dora kusvika afa. Zvakaoma kuchengeta munhu anorwara. Munhu anorwara unenge akuita fanika ng'ombe, haizivi chakanaka nechakadii nechakaipa. Ikangobona girini chero mundamo munhu inoinda ichinodya. Handiti munoona. Saka vanhu vakaita basa guru, right? Ndikozotenda vose vana vaiva pano. Vana vaigara nomunhu unorwara vachizvibata, vasingamurovi, vachimudini. Dora munhu aingonyarara zi anga asingatauri. Chero ukataura naye ukatisabona unongodai ruoko, anga asingatauri. Aingonyarara kuti zi kuti uzive kuti chii, aingonyarara. Ndozoti Polani. Polani achiri musikana munhu akanga achidini akachenjera. Kana kuchikoro vaimuti aimhanya zvisingaiti. Vakataura pandau yapanapa vachiti varasikirwa zvikuru. Nesuwo takarasikirwa zvikuru nomwana iyeye. Ndine urombo kuti vokasivanhu handivavoni kuno, asi ndakataurira zvikuru kuti ndinotaura ukasivana. Zvino handisi kuvavona, asi shoko takadini takasvika. Angoti asungunuka kudaro, haana kuti andomuka akaita macomplications mudumbu achibva ashaya. Izvozvi mwana wacho ari kuchengetwa ikoko ndokwaanochengetwa. Saka aiva munhuwo akanaka, aipinda chechi kana kuchikoro kwacho vakanitaura kuti Polani aimhanya zvokuti vakanitaura vachiti varasikirwa. Saka ndivo vanhu vatakamirira pano. Ndatenda. And then after that, sizasukumisa Polani akhulume ngembali kaPolani. Sanibonani. So khulumela phansi. Simbona uhambe kahle. Mina ngime lapha ngumnake kaDora. Taurisa tinzwi tiriwa. Taura tinzwi zotaura. Ngapha basi. Sanibonani. Yebo. Mina ngime lapha ngumnake kaDora. Ngizakhuluma kancane nje ngembali kaDora. uDora ebengusisi wami. Sonke nje ubaba bekhulumile okuningi about uDora, kulokuningi engakukhuluma ukudlula khona lokho. Njengoba belikwazi ukuthi wayengumuntu ogulayo, into owayeyiyo yona sakwazi ukuthi simyamukele njalo njengemuli lana abangani omakhelwana wonke umuntu. uDora uthi abantu bakhe abayi5 kula abafana abayi3 amankazana ayi2. Abanye bakhona lapha, abanye kabakho ngenxa yomsebenzi baphathekile. So into engayitsho ukuthi uthi labazukulu labo abazukulu bakhona, abazukulu bakasisi bakhona. uDora bengumuntu ozithulele njengoba ubaba uthile.
ebe ngumuntu lwana ukuthi ngakhuluma la sometimes esithulele ebe ngumuntu sometimes ukuthi mayethabile akhulume so siyathanda nje ukuthi emakhelwana lokubonga njalo ukuthi lapho alifika ukumbekezelela limkhangela lani noma ikhona lapha ekhaya waze wasishiya udadewethu ngalawo siyabonga. Polani. Pinde one. Nano mira base bendero. Anji. Ngiyabingelela lonke isihlobo nabangane labo makhelwane. Ngimise ngiphambweni lapha ngikhuluma ngembali kaPolani lami ngingupolani. Lami ngingupolani mina ngingu-aunt wakhe. Akulokunenge engikwaziyo ngopolani but kakhulanga ngilaye. Nangeza lami sokuthiwa sokulopolani ekhaya iphilizwe ngubaba wakhe engumnewethu. Wamnika ilizwi wathi ngupolani. So okunenge engingabisho ngaye angilakho but engikwaziyo ukuthi umntwana ade ekhule kuhle ehlonipha esenza kuhle nje angazi ukuthi kwasuka kwathini umlimi wasesithatheni umntwana angilo kunenge ngakhuluma ngaye but engakusho ukuthi ngikho engikwaziyo ngomntwana uchiye umntwana omncane njengoba besechilo ubaba sekhulume konke ngaye so yikho isikuthena ngiyabonga. Sokuzasukuma uthongibani mayilunga onguye umntwana aba Dora and then after that sesizaba lo munye osasisukumela embolini yabo mabheni asikhulume. Sukuma isithi salibonani lonke. Mina nginguNochipho ngiyi-second born. Siba yi-5 selapho ukhulu sekhazile konke ngizokhuzelela khona lapho ngeke ngikhulume okuningi. Ngithanda ukubonga mina ngiphakamele ukubonga kakhulu omalume abayibo basichasileyo ukuthi kuhambe kahle yento leyi esiphakathina kwayo umama uDora loPolani yena engumzawami. Sibonga kakhulu sithi uthando malube njalo kuzokube ningalini ngokusichasa kwenu. Siyabonga kakhulu sokusikumele kakhulu ukubonga. Amen. Ngiyathatha ilithuba elithiwa ngosiphathele umsebenzi manje umfundisi uvamile ukuthi nxa sisezikolweni nxa umfundisi engumama kwabomama kuyakutshela ngiyabonga Sekuru isebenzi emuli yakho yonke. Ngiyabonga Sekuru. Ngakuthi ngiveze ukuthi umzukulu wami lo usihambele dodo do. Wasebenza amalanga amathathu amabili abanye engafice ekhaya kodwa ukwanisile ukuthi asibambe sonke egumeni. Ngizile ke lemuli yami ngaqalisela la abazukulu bonke la bengasela themba ukuthi abantwana abazakuza yini ngoba lami ovukeni ekuseni ilizwi kanyazi thethe lami ngagqoqa ibhathi phuma ngangena endlini ngikwazi umkhosi omenywe ngumzukulu umntwana
emncane kangaka kodwa umsebenzi uthwalile ezesazisa. Ngiyabonga kakhulu Sekuru le muli yakho ukuhlanganisa inhlelo zonke lezo zivalisileyo. Mina engikhulumayo ngiyuyise omncane wemuli yimicimo. Abanye ngababuyanga nje nxa ukuthi nje abantu sebekhulile abanye labo bawise imoto ibhasi endleleni la abasakhonanga lokuza ngoba lokho befuthi la vele behambe besemadokoteleni bona indaba yakho la kodwa hayi nasizile nje lemuli. Siyabonga kompofu. Ngiyabonga bakompofu, ngiyabonga Sekuru, ngiyabonga Sekuru, ngiyabonga Rasta. Izolo bemfisa ukukhuluma ngobuzo ukuthi athi ngubani umlova kuphela. Lezulu ubhokisho. Nakuwo. Ngizaze ngizile ukuthi abakhwela bakho laba. Mina into kambili nawe. Leche furniture ke ipopo. Kathi sesizathatha ithuba lokuthi sithole i-vote of thanks evelela ku-William. Chatiri. William ndio ukubani. Pizzo. Suka upanapho kanti. Ngiyofara ndasibakho. Izinto mwana wabona bayamukuphi ngala livili. Asikwamrumpenyele masika zakanaka ngala ndasvika. Saka ndasvika zvakanaka. Ndinotendawo. Uyu mukoma wangu uyu Zingi mukoma wangu ndakamona katatu. Pakaguma guru wangombe bambo. Ndopandakaguma kumuona. Ndikawanza. Saka ndinotenda mese mabuya pano. Nebushoma hwenyu hwakawanda. Nekuti mabuya nemoyo nyuri unoda. Wakaperera. Saka ini ndinotendawo mangwana ndogona kuya kumba kana kusauya. Kana ndodzawo ndafa. Kana ndimpenja dini ndadzoka. Saka ndinotenda mese mabuya pano nerudo. Kuzobatsirawo ini abaka kanye zvishavane ukuziya kuno. It's the first time kusvika kuno. Izvo nevanyavabvunza kuti uri province ipi handizivi. Asi ndinotenda mese ndinotenda vana mai nana baba. Nyabonga tiriri. Mina tate mudevele but nyakuruma mbijana. Fike doba ngale. Ufake menyu. Right. Sinenge zvapera zvatiri kuita panapa. Hembe dzadhora dzakagovewe. Mirai. Dzakagovewe hembe dzadhora. Dzakagovewe. Right. Tiri panapa ka. Tadya pachasara veukama vari pano vogova hembe dzadhura ndamainini wangu but inini hama yangu akafa saka zviriko kwaise tiripo ka hausamai vangu ivo hama yangu akafa kudhara 4 5 6 aiwa extension extension ipi mai kuwadza neextension right machatira. I don't know about Polani mwana aendeswa kuchikoro nadhumizweni Mawite ane motikari yeZimbabuwe. Ndanga kusara pavana. Handiti tichibatsirana naye. Handiti mazvinzwa. Handizivi kuti zvinofamba seipa. Kana mada kuzoita dare renyu but takadya chikafu. Chikafu charedero. Chabo. Right. Takananga kuchikafu akomana. Andika kuJerusalem. kuJerusalem. Amene zvoda kutaura last prayer. But takananga chikafu line redu rakanaka. Todya chikafu chedu. Aiwa namatrai. Aiwa inzwa sekunda ticho. Namatrai chikafu. Wala china mata ini. Aiwa usadaro chiyafudzika. Imi chipedzisa kana. Ndapedze. Aiwa ngausa. Vari ngavanamati.
Ndio baba wewe panapa. Andisi baba wewe panapa. Kwa usibaba. Ati uri muzukuru. Ndiranjani. Ndakadza ndina matebaba. Ndachila matebaba. Namwari baba vakatendeka iyo chinochinotina. Namatesi kuchenuzika kati kedu baba. Wanikwa ine kuti Hwezera patinenge tatora ipapo. Hwezera ino ruoko rwenyu rworudyi rwakaombekwa baba. Inoti kanda mari vari nacho nemusingaperi amen. Amen. akaita laini redu takanaka. Tungamirwa nechikoma makananga akomana makagara pasi hamusi kuda ndakuende zvapera pano pachatwa dare rekukovera hembe dzadhora ndizvo ndisekuru handiti ndapolana handiti vana mabhenda vanogwa chikafu avamire mutsitsi variko vanhu vanokuidzira chikafu chimatatekuti Wedzera. Aiwa alright, that's munhu wese hapana munhu anosevwa special food.